Wopom, Knježe, skutki swojeho smilowanja. Škitaj a poswjećuj swojich słužownikow, za kotrychž je Twój Syn přelał swoju krej a tak załožił potajnstwo našeho wumóženja, kiž je z Tobu žiwy a kraluje Bóh wěki na wěki. Čitanje z knihi Jezaja. Hlejće, mój wotročk budźe wuspěšny, budźe powyšeny, pozběhnjeny a wulce nadobny. Jako so mnozy nad nim hroznje dźiwachu, tak nječłowjesce bě jeho napohlad zwohidźeny a jeho postawa njebě hižo čłowječa. Tak zadźiwaju so mnohe ludy. Kralojo zawru před nim swoju hubu, přetož budźeja widźeć, štož njebu hišće wozjewjene, a zhonja, štož ženje hišće słyšeli njejsu. Štó by tomu wěrił, štož smy słyšeli? Komu je so wotkryło Knjezowe ramjo? Wón je narostł před nami kaž hałžka a korjeń ze sucheje zemje. Zrósta a rjanosće njeměješe na sebi. Hladachmy, ale wón njeměješe ničo na sebi, zo by so nam wón lubił. Zacpěty bě a ludźo chodźachu jemu z puća. Muž bolosćow bě wón, kiž znaješe horjo. Kaž jedyn, před kotrymž zakrywaš mjezwočo, zacpěty, a nichtó jeho zajimć njeměješe. Zawěrno, naše chorosće je wón njesł, naše bolosće na so wzał. My pak smy jeho měli za biteho, kotrehož Bóh zbił a ponižił. Wón pak bě zranjeny našich złósći dla a rozbity za naše hrěchi. Našeho pokoja dla ležeše na nich chłostanje, a z jeho pruskelemi so my wuhojichmy. My wšitcy błudźachmy kaž wowcy, kóždy chodźeše swoje puće. Ale Knjez złoži na njeho winu nas wšitkich. Zachadźowachu z nim zle, ale wón so podwoli, njewotewrě swoju hubu. Kaž wowca, kotruž k rězu wjedu, kaž jehnjo, kotrež womjelknje před třiharjom, njewotewrě swój ert. Z namocu a sudnistwo jeho rabnychu. Štó by so starał wo jeho row? Wutorhnychu jeho z kraja žiwych, našich hrěchow dla bu na smjerć trjecheny. Při złóstnikach postajichu jemu row a rownišćo při bohatych. Hačkuli njeje nihdy křiwdu sčinił a ludarnja njebě w jeho erće. Knjezej so zespodoba jeho z ćerpjenjemi rozmjasć. Hdyž je swoje žiwjenje za winu zwopruwował, wohlada potomnistwo a budźe dołho žiwy. A Knjezowy zaměr spjelni so přez jeho ruku derje. Dokelž je jeho duša telko ćerpjeła, wohlada wón swětło a so nasyći. Přez swoje ćerpjenje wosprawni mój wotrotk mnohich a ponjese sam jich złósće. Tohodla jemu ja mnohich přidźělu a mócni připadnu jemu jako dobytwa, za to, zo je smjerći podał swoje žiwjenje a so złóstnikam dał přiličić. Mjeztym zo njeseše wón winy mnohich a za hrěšnikow prošeše. Słyšeli smy słowo Bože. Wótče, do Twojeju rukow poručam swojeho ducha. Wótče, do Twojeju rukow poručam swojeho ducha. Tebi, Knježe, so dowěrjam, njedaj mi so nihdy wohańbić. Po swojej sprawnosći mje wuswobodź. Do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Ty mje wuswobodźiš, Knježe Božo směrny. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Ja pak so k tebi dowěrjam, Knježe, praju: Mój Bóh sy ty. Twojimaj rukoma je mój wosud. Wutorhń mje z ruki mojich njepřećelow a přesćěharjow. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Rozjasni swoje wobličo nad swojim słužownikom. Wumóž mje po swojej smilnosći. Budźće sylni a zmužiteje wutroby, wšitcy, kiž so na Knjeza spušćeće. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Čitanje z lista Hebrejam. Bratřa a sotry, dokelž mamy wyšeho móžnika, kotryž je přez njebjesa přešoł, Jezusa, Syna Božeho, dźeržmy so wuznaća. Přetož nimamy wyšeho móžnika, kotryž njemóhł z našimi słabosćemi sobu ćerpjeć, ale tajkeho, kiž bu we wšěm spytowany, nimo hrěcha runje tak kaž my. Přistupmy tohodla dowěrliwje k trónjej miłosće, zo bychmy smilnosć a miłosć nadešli, hdyžkuli trjebamy pomocy. Wón je w dnjach swojeho zemskeho žiwjenja modlitwy a próstwy z mócnym hłosom a ze sylzami woprował tomu, kotryž by jeho wot smjerće wumóžić móhł, a dla swojeje pokornosće bu wusłyšany. Hačkuli bě wón Syn Boži, nawukny z toho, štož ćerpješe, posłušnosć, a zdokonjawši so doby wšitkim, kiž su jemu posłušni, wěčne žiwjenje. Słyšeli smy słowo Bože. Knježe Jezuso, tebi česć a sława. Knježe Jezuso, tebi česć a sława. Chrystus bě posłušny hač do smjerće, haj, do smjerće na křižu. Tohodla tež powyši jeho Bóh a dari jemu mjeno nade wšě mjena. Knježe Jezuso, tebi česć a sława. Tole dopowědawši, wuńdźe Jezus ze swojimi wučomnikami za rěku Kidron. Tam bě zahroda a wón zastupi do njeje a jeho wučomnicy. Tež Judaš, kotryž jeho přeradźi, znaješe te městno, dokelž Jezus tam často chodźeše ze swojimi wučomnikami. A Judaš wzaše kohortu wojakow a wučomnikow wyšich měšnikow a Farizejow a dźěše z latarnjemi, smólnicami a brohonjemi. Jezus pak wědźeše wšitko, štož měješe na njeho přińć, wuńdźe k nim a wopraša so jich: Koho pytaće? Wotmołwichu jemu: Jezusa Nazaretskeho. Jezus rjekny jim: To sym ja. Tež Judaš, jeho přeradnik, steješe z nimi. Jako pak jim rjekny: To sym ja, postupichu nazad a padnychu na zemju. Tuž wopraša so jich znowa: Koho pytaće? A woni rjeknychu: Jezusa Nazaretskeho. Jezus wotmołwi: Rjeknych wam, zo sym to ja. Tuž dajće, pytaće-li mje, tym druhim woteńć. Tak dopjelni so słowo, kotrež bě wón prajił: Z tych, kotrež sy mi dał, njejsym ani jednoho zhubił. Ale Syman Pětr, kiž měješe měč, wućahny jón a rubny wotročka wyšeho měšnika a woća jemu prawe wucho. Wotročk rěkaše Malchus. Tu rjekny Jezus Pětrej: Tyk swój měč do nóžni, njeměł ja z kelucha pić, kotryž je mi Wótc dał? Kohorta, načelnik a židowscy słužownicy Jezusa zajachu a zwjazachu a přiwjedźechu jeho najprjedy k Hanasej. Wón bě přichodny syn Kajfasa, kiž bě w tutym lěće wyšši měšnik. Kajfas pak bě tón, kiž bě Židam radźił, zo je lěpje, zo wumrěje jedyn čłowjek za lud. Syman Pětr pak a hišće jedyn wučomnik dźěštaj za Jezusom. Tón wučomnik bě wyšemu měšnikej znaty, zastupi z Jezusom do předdwora wyšeho měšnika. Pětr pak steješe wonka při wrotach. Tón druhi wučomnik, kiž bě wyšemu měšnikej znaty, wuńdźe, porěča z wrotarku a dowjedźe Pětra nutř. A słužowna wrotarka rjekny Pětrej: Njejsy tež ty jedyn z wučomnikow toho čłowjeka? A Pětr praji: Ja njejsym. Tam stejachu wotročcy a słužownicy, kiž běchu sej woheń zadźěłali, dokelž bě zyma, wohrěwachu so. A Pětr steješe tež při nich, so wohrěwajo. A wyši měšnik so nětko Jezusa prašeše za jeho wučomnikami a jeho wučbu. Jezus wotmołwi jemu: Ja sym stajnje před swětom rěčał, ja sym stajnje w synagodźe a templu wučił, hdźež so wšitcy Židźa schadźuja, a tajnje njejsym ničo rěčał. Što so mje prašeš? Prašej so tych, kotřiž su słyšeli, što sym rěčał. Hlej, ći derje wědźa, što sym jim prajił. Hdyž bě wón tole rjekł, klasny jedyn z přitomnych słužownikow Jezusa prajo: Tak wotmołwješ wyšemu měšnikej? Jezus wotmołwi: Jeli sym što wopačne prajił, dopokaž mi njeprawdu. Jeli pak bě to prawda, za čo mje to biješ? Annas pósła jeho zwjazaneho k wyšemu měšnikej Kajfasej. Syman Pětr tam steješe a wohrěwaše so. To woprašachu so jeho: Njejsy tež ty jedyn z jeho wučomnikow? Wón zaprě a rjekny: Ja njejsym. Jedyn z wotročkow wyšeho měšnika, přiwuzny toho, kotremuž bě Pětr wucho woćał, zawoła: Njejsym će ja z nim w zahrodźe widźał? Tu Pětr znowa zaprě a hnydom zaspěwa kokot. Nětko wjedu Jezusa wot Kajfasa do sudneho domu. Běše zahe rano a woni njezastupichu do pretorija, zo bychu so njewomazali, ale zo bychu jutrowne jehnjo jěsć móhli. Tuž přińdźe Pilatus k nim won a rjekny: Kajku skóržbu maće na toho čłowjeka? Woni wotmołwichu jemu: Ty by to złóstnik njebył, njebychmy ći jeho přepodali. A Pilatus jim rjekny: Tak wzmiće sej jeho a sudźće wy po wašim zakonju. Židźa pak wotmołwichu: My nimamy prawa někoho morić. Tak měješe so dopjelnić słowo Jezusa, z kotrymž wón woznamjeni, na kajku smjerć wón wumrěje. Pilatus woteńdźe znowa do pretorija, da Jezusa zawołać a wopraša so jeho: Sy ty kral Židow? Jezus wotmołwi: Prajiš to sam wot so, abo su ći to druzy wo mni rjekli? Pilatus wotmołwi: Sym ja Žid? Twój lud a wyši měšnicy mi će přepodali su. Što sy ty skućił? Jezus wotmołwi: Moje kralestwo njeje z toho swěta. Hdy by moje kralestwo z toho swěta było, to bychu moji słužownicy wojowali, zo bych Židam přepodaty njebył, ale moje kralestwo njeje wotud. Na to rjekny jemu Pilatus: Potajkim sy ty tola kral? Jezus wotmołwi: Ty prajiš, haj, ja sym kral. K tomu sym so narodźił a na swět přišoł, zo bych prawdźe swědčił. Kóždy, kiž je z prawdy, słyši mój hłós. Pilatus jemu praji: Što je prawda? A hdyž bě to prajił, přińdźe wón znowa Židam a rjekny jim: Ja žaneje winy na nim njewuslědźu, je pak pola was wašnje, zo wam na jutry jednoho z jastwa pušću. Chceće-li nět, zo wam krala Židow pušću? A započachu znowa rjejić: Toho nic, ale Barabasa. Barabas pak bě rubježnik. Nětko wza Pilatus Jezusa a da jeho šwikać. A wojacy spleći kronu z ćernjemi, stajichu ju jemu na hłowu a woblečechu jeho z purpurowym płasćom a rěknychu: Witaj, kralo, luby kralo Židow. A plistwowachu jeho. Tu wuńdźe Pilatus zaso won a rjekny jim: Hlejće, wjedu wam jeho, zo byšće spóznali, zo ja žaneje winy na nim njewuslědźu. A Jezus pak přińdźe w ćernjowej krónje a purpurowym płasću, a Pilatus praji: Hlejće, čłowjek. Hdyž wšak jeho wyši měšnicy a słužownicy wuhladachu, rjejachu a škřěčachu: Křižuj jeho, křižuj jeho, křižuj, křižuj. Pilatus jim praji: Dźiće, wzmiće sej a křižujće jeho, přetož ja žaneje winy na nim njenańdu. Židźa jemu wotmołwichu: My mamy zakoń a po zakonju ma wumrěć, dokelž je so za Syna Božeho sčinił. Hdyž Pilatus tute słowa wusłyša, naboja so hišće bóle a zastupi znowa do pretorija a praji Jezusej: Wotkal ty sy? Jezus pak jemu njewotmołwi. Tuž praji Pilatus jemu: Nochceš ze mnu rěčeć? Njewěš ty, zo mam móc će pušćić a mam móc će dać křižować? Jezus wotmołwi: Ty by žaneje mocy njeměł nade mnu, hdy by ći z wysoka data njebyła. Tohodla ma wjetši hrěch tón, kiž je mje tebi přepodał. Wottud pytaše Pilatus jeho pušćić. Židźa rěkachu: Jeli toho pušćiš, njejsy knježerowy přećel, přetož kóždy, kiž so za krala wudawa, přećiwi so knježorej. Hdyž bě Pilatus tute słowa zasłyšał, přiwjedźe wón Jezusa won a posedźe so na sudny stoł na městnje, kotrež rěka Litostratos a hebrejsce Gabbata. Bě to dźeń jutrowneho přihotowanja, wokoło 6. hodźiny, a wón praji Židom: Hlejće, waš kral. Woni pak zarěkachu: Křižuj Pilatus jim praji: Wašeho krala mam křižować? We wšej měšnicy wotmołwichu: Nimamy krala, chěba křižera. Tuž jim jeho přepoda, zo bychu jeho křižowali. A woni wzachu Jezusa a wjedźechu jeho won. Sam njeseše wón swój křiž a dóńdźe na městno, kotrež rěka Nopowišćo a hebrejsce Golgota. Tam křižowachu jeho a z nim dweju druheju z wobeju bokow, Jezusa pak srjedźa. Pilatus da tež napis hotowić a na křiž připěć, a tam bě napisane: Jezus Nazaretski, kral Židow. Tutón napis čitaše wjele Židow, dokelž bě městno, hdźež bu Jezus křižowany, blisko města, a wón běše napisany hebrejski, łaćonski a grjekski. Tu prajichu we wšej měšnicy Židow Pilatej: Njepiš: Kral Židow, ale štož je wón sam prajił: Ja sym kral Židow. Pilatus wotmołwi: Štož sym napisał, sym pisał. Wojacy pak Jezusa skřižowawši, wzachu jeho zwjeršnu drastu, rozdźělichu ju na štyri dźěle, kóždemu wojakej dźěl, a tež suknju. Suknja pak njebě šita, ale přez cyło tkana. Woni rjeknychu mjez sobu: Njeroztorhajmy ju, ale losujmy wo nju, čija budźe. Tak so dopjelni pismo, kotrež rěka: Rozdźělichu moju drastu mjez sobu a wo moju suknju losowachu. A wojacy to tež činichu. Při Jezusowym křižu stejachu jeho mać a jeho maćerje sotra, Marija Kleopasowa, Marija Madlena. Jezus wuhladawši swoju mać a wučobnika, kotrehož lubowaše, tam stejajo, rjekny maćeri: Žónska, hlej, twój syn. Potom rjekny wučobnikej: Hlej, to je twoja mać. A wot teje hodźiny wza ju wučobnik k sebi. Potom Jezus wědźo, zo je wšitko zdokonjane, zo by so pismo dopjelniło, rjekny: Mi chce so pić. Steješe tam sudobjo połne kisała. Woni pjelnjachu hubicu z kisałom a tyknywši ju na izopowu sćinu, podachu ju jemu k hubamaj. Hdyž bě Jezus kisało přijał, rjekny: Zdokonjane je. A pochiliwši hłowu, wudychny dušu. Popowa krawa zbita a połna bolosće, a połna sćerni zbita, směch ludźom boliće. Wobličo tak miłe a wšěm lubozne, wobličo wěry žiwe, se wšěch najjasniše. A čerwjeni činićce sej cyle woblěhłoj a wukaći wuwiće sej wóstaj zjadnyłoj. A ćerpiš, Jezu luby, Lubi bratřa, lube sotry we Knjezu, lubi wosadni. My smy tu w našej cyrkwi zwučeni před sobu měć wołtarny wobraz, kak Jezus do njebjes spěje. Pisanosć, kotruž wšelak widźimy, nam pobrachuje. Wšo zda so někak struchłe. Štož nam hewak wjeselo čini, našim myslam hradź da, je zakryte. My koncentrujemy so na to hłowne. Dźensa je křiž to hłowne znamjo. Wo křižu mamy wjacore serbske přisłowa. Co je sym wuzwolił? Křiž Boži njesćerpne ramjo najbóle boli. Křiž wuči so na zemju klakać a woči k njebjesam zběhać. Křiž je lóši, hdyž je wěra sylna. W tutych krótkich wuprajenjach tči wjele dobreje rady, mnoho wědy a žiwjenskich nazhonjenjow. Sćenicy, prajimy tež ewangelisća, su ći, kotřiž awtentisce wo Jezusu, wo jeho pósłanju, wo jeho žiwjenju, wo jeho wučbje rozprawjeja, wužiwajo jeho direktne słowa. Někotre Jezusowe słowa wšak njenamakaja so pola wšitkich štyrjoch sćenikow. Posledne słowa Jezusa na přikład. Matej a Mark znajetaj wone słowa zadwělowanja: „Mój Božo, mój Božo, čehodla sy mje wopušćił?“ Jan zdźěli sadu: „Dokonjane je.“ Lukaš zaso rozprawja wo słowje: „Wótče, do twojeje rukow podawam swojeho ducha.“ Wšitke tute Jezusowe słowa swědča wo krutej dowěrje. Dowěra, to rěka schow, wěstota. Wótc swojich sylni. To tež Jezus začuwa. Wučer wón praji: „Nic moja wola, ale twoja so stań.“ A hišće něšto zasadneho da wón nam zrozumić: Dowěra je jedyn dar. Dowěru njemóžeš produkować. Dowěru móžeš jenož měć, přijimać. Su jednotliwcy, kotřiž dyrbja dowěru druhdy samo ćerpjeć. W liturgiji Wulkeho pjatka sej wuwědomimy, to smy tež w runje pasyjow hišće raz słyšeli, naš Knjez Jezus je wudaty. Smy hnući z jeho ćerpjenja. Tola tež zbožowni přeznje, dokelž wěmy, zo wón za nas ćerpi. Za kóždeho z nas so wopruje. Křiž na so bjerje a přewinje. Akt skřižowanja běše jedyn stigma. Wočorni skřižowaneho jako tajkeho, kotryž so přećiwo knjejstwu romskeho mócnarstwa stupi. Křiž je typiske chłostanje za njewolnikow, piratow, za zběžkarjow. Křižowanje sta so stajnje na tajkim městnje, kotrež bě hižo zdala widźeć. Ludźo so poprawom grawachu křižowanja. Křižowaneho mějachu za wot Boha poklateho. My swědčimy, naš Knjez Jezus Chrystus bu skřižowany. Wón je skřižowany. Jasnje so z tym pokazało je, zo su jeho wustorčili. Tež swójscy wučomnicy běchu jeho přeradźili. Ludźo jeho na česći ranjachu, wusměšowachu. Runje jeho je Bóh sej wuzwolił za knježićela wšeho swěta. A ně, Jezus njerěčeše za romske mócnarstwo, tež nic přećiwo njemu. Wón připowědowaše raj Boži. Wón njebu złóstnistwa dla na křiž zbity, ale dobrotow dla, kotrychž so bojachu. My wěmy, Boži raj je so přesadźił. Byrnjež tež w našim času přeco hišće mnozy za swoju wěru ćerpja, so křesćanstwo na swěće dale rozpřestrěwa. Wěc Boža njemóže so wot ludźi zastajić. Tež my stejimy k njemu, k Jezusej. Wčera hakle smy runje tohodla swjećili wopomnjenje posledneje wječerje. Tohodla smy tež dźensa tu, dokelž česćujemy jeho, našeho skřižowaneho Zbóžnika, jako pokojićela a wumóžnika. My wuznawamy, haj, naš Knjez je wumrěł a je žiwy. Runje tohodla młodostni tež lětsa zaso na kónc liturgije přinjesu a přewodźeja Jezusowe ćěło, twarja nam Boži row, kotryž potom česćujemy, sej wuwědomjo, Jezus Chrystus je Knjez. Wón bě, je a budźe na wěki. Amen. Modlmy so, bratřa a sotry, za swjatu cyrkej Božu, zo by jej naš Bóh a Knjez pokoj, jednotu a škit po wšej zemi darił, nam pak dał w měrnym a pokojnym žiwjenju Boha, wšehomócneho Wótca, chwalić. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, kiž sy w Chrystusu wšitkim ludam swoju krasnosć wozjewił. Haj skutki swojeje miłosće, zo by twoja cyrkej po wšěm swěće rozšěrjena z njepowalnej wěru twoje mjeno wuznawajo trała. Přez Chrystusa, našeho Knjeza. Modlmy so za našeho bamža Franciskusa, zo by jeho Bóh, naš Knjez, kiž je jeho wuzwolił za prěnjeho mjez biskopami, stroweho a ćiweho zdźeržał w swojej swjatej cyrkwi jako nawodu Božeho ludu. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, na twojej woli wšitko zaleži. Wusłyš nas a zachowaj w swojej lubosći našeho bamža Franciskusa, zo by wón křesćanski lud posylnił we wěrje a jón wjedł po twojich pućach. Tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Modlmy so tež za našeho biskopa Heinricha, za wšěch biskopow, měšnikow, diakonow, za wšěch słužownikow cyrkwje a za wšón lud Boži. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, twój Duch poswjeća a wožiwja wšu cyrkej. Prosymy će za wšě jeje stawy. Daj, zo bychu so wšitcy w swojim powołanju ći swěrnje wopokazali. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Modlmy so tež za wšitkich bratrow a sotry, kotřiž do Chrystusa wěrja. Naš Knjez a Bóh njech jich škita a wjedźe po puću prawdy do jednoty swojeje cyrkwje. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, jenož Ty zamóžeš přewinyć šćěpjeńcu a zachować jednotu. Smil so nad swojim křesćanstwom, kotrež je poswjećene zjednej křćeńcu. Zjednoć nas w prawej wěrje a zwjazaj nas w swojej lubosći. Tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so tež za tych, kotřiž Boha njeznaja, zo bychu sprawnje za prawdu pytali a tak k Bohu dóšli. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, Stworićelo wšitkich, Ty sy jeničke dobro a w Tebi je prawy pokoj. Smiluj so nade wšěmi, kotřiž Tebje njeznaja. Daj, zo bychu Tebje pytali a w Tebi pokoj nadešli. Njech njehladajo na wšelake ćeže spóznaja znamjenja Twojeje lubosće. Twoji wěriwi pak njech z dobrymi skutkami swědča za Tebje, jeničkeho wěrneho Boha a Wótca wšitkich ludźi. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Modlmy so tež za wšitkich knježacych. Naš Knjez a Bóh njech wjedźe jich wotmysły po swojej woli, zo bychu so prócowali wo měr a swobodu wšěch ludźi. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, Twojej ruce wotpočujetej wosud a prawo ludow. Hlej mile na tych, kotřiž nad nami knježa, zo bychu wšudźe na swěće hajili wěstotu a pokoj, dobro wšitkich ludow a swobodu wěry. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Modlmy so, lubowani, k Bohu, wšehomócnemu Wótcej, za wšitkich, kotřiž trjebaja pomocy. Wón njech wučisći swět wote wšeho błuda, wote wza chorosće, wot wobroći wrót, wote rjejastwa, rozwjaza puta, přewodźa pućowacych a w cuzbje přebywacych dowjedźe zbožownje domoj, wuzdrowi chorych a da jim rjejacym wěčne žiwjenje. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny wěčny Božo, pokojenje zrudnych a móc ćerpjacych, słyš próstwy wšitkich bědnych, zo bychu wšitcy w swojej nuzy začuwali, kak sy jim Ty bliski. Tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. so jewi kralowam. Hdźež jeho zabili so. Je dopjelnjene, što žije. O krasny, jasny, što bě ty. Ty zbóžny njejsy zražowany. O křižo, nadźija nam sy. Po spomožnych přikazach a bójskim rozwučenju zwažimy sej spěwać. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Wumóž nas, Knježe, wote wšeho złeho a daj mile pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Knježe Jezuso, přijeće Twojeho ćěła a kreje njech mje njezasudźi a njezatama, ale po Twojej dobroće njech mi škita ćěło a dušu a jej wulěkuje. Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zeběra hrěchi swěta. Měr wam, kleču tebi, Božo. Widźeć smy čuće. Dobry Pelikan. Tu kleča so ći kłonju, mój Jezu potajny. Aj zakryte Wótcowe swjate rady. Hola Bóh Smilny Božo, prošu, wodaj. Mjenuje mje ničo druhe, tutej wěrnej žednosći. A njesmjertnej nuzy swojej. Módlmy so. Wšehomócny wěčny Božo, přez smjerć a zrowastanjenje swojeho Syna sy nas wukupił. Zachowaj nam, štož sy nam miłosćiwje darił, zo bychmy wobdźěliwši so na swjatym woprawjenju Tebi swěrnje słužili. Tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Amen. Požohnuj, Knježe, bohaće swój lud, kiž je w nadźiji na zrowastanjenje woswjećił wopomnjenje smjerće twojeho Syna. Wodaj jemu wšu winu a zwjesel jón, zesylń jón w swjatej wěrje a dowjedź jón do wěčneho wumóženja. Přez Chrystusa, našeho Knjeza.